Na cava na vuna e so na gone e kasa ka dei vei ira na ka e vakatavulici, ka so e sega? Na vuna levu oqo baleta ni duidui na ivalavala ni nodra vuli ka na luveda. Ena siga edai eda na raica tiko kina na imatai ni lesoni ni valavala ni nodra vuli ka na luveda. Ena vuqa tale na vidio vakaoqo ena biu tiko yani ena SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na imatai ni valavala se gaunisala era vuli ka kina na gone sa i koya na nodra rogoca na ka se auditory learner. Oqo ko ira na gone era kila na ka ni ra rogoca ga vakadua na ka e vakatavulici. Era kila vinaka na wilivola kei na ibalebale ni ka era wilika. Oqo ko ira na gone era dau taleitaka na veitalanoa vakaiwasewase lalai se group discussion. Era dau wili vola i cake me rawa ni ra rogoca na ka era vulica tiko. E matata vei ira na ka e volai tu ni ra sa rogoca na ka e wiliki. Na kena itinitini, oqo ko ira na gone era dau talanoataka ka veiwaseitaka na ka era vulica. Kevaka ko taleitaka na vidio oqo, subscribe ena channel oqo ka like-taka na vidio.